Wah, bener-bener lu Bang Ler. Gua kira lu selama ini cuma main-main doang mau bikin geng terkenal. Ternyata beneran terkenal geng mereka, woi. Tapi itu si Arthur bener-bener jenius anjir. Gimana ya biar bisa punya otak kayak dia? Bisa-bisanya dia kepikiran kayak gitu. Wah, itu mah abang-abang gua juga. Ngeri banget mereka itu. Kalau kata Bang Ler tuh, dia itu mirip Alex Ferguson. Hah? Bukannya itu pelatih bola? Hah? Apa iya? Alexander Graham Bell, dodol.